saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nũtwĩe nesa kuma ĩla twatanĩisye kwĩ mwakanĩ mũvĩtu, na nũnakĩlanĩilye mwaka nesa ũndũ ũmwe na kwĩthĩwa na sikũkũ ya kwaĩla. Nĩũthokya tũkwatĩanĩe nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, tũimanyĩthya maũvoo kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ũndũ ũmwe na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Mbee nĩ maũvoo ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mbunge ya kaunti ya Masakũ kũvĩtũkĩthya masyĩtwa ma ala molotetwe ta maovisaa anene ma mĩvea kĩvathũkany'o. Ũla ũnaĩ ngavana wa Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, kũvũthĩĩsya ũtongoi wa Stephen Kalonzo wa Musyoka. Raila Odinga kwenda magavana na atongoi angĩ anyuve mathũkũme mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Na atongoi ma kaunti ya Kitui kwenda aĩthi ma ngamĩle mevetange kĩthekanĩ kya nyamũ kya Kora. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya na naũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na tũyambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, ethĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũtaa Ũkamba ĩũlũ wa ũtongoi na ũteti wa Kalonzo Musyoka, aiweta ta ũte na vata kwa oyu, o na ĩvindanĩ yũkĩte kethĩwa e o na mea ma kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kwĩanana na Kibwana nĩ kana ũtongoi wa Kalonzo ta mũneeni wa mbaĩ ĩĩ wĩthĩĩtwe ĩvuso ya kwĩyuna we ta mũndũ na anyanya make, na aendeeye kũomboa mĩsingi ya mbaĩ ĩĩ kuma vala yatiĩlwe nĩ ateti Paul Ngei, Ngala Mwendwa, Mwini Mbĩngũ na Mũlu Mũtĩsya. Mwandĩki witũ Benjamin Mwaka nĩwaneenany'a na Profesa Kivutha Kibwana na atũmbanĩsya kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya. Ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, syumwa sya oyu mĩtũkĩ ethĩĩtwe amwakanĩtye mwaki wa kĩtai mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kũkony'a ũteti na ũtongoi wake. Nyie, Benjamin Mwaka, nĩnĩkwatie ĩvuso ya kũneenany'a na Kibwana nthĩnĩ wa ũelesyo wake ena itumi kauta ila ũkwona yĩĩ nĩyo ĩvinda kwa mbaĩ ya Mũkamba kwĩvetanga ĩtina wa ũtongoi wa Kalonzo. Kalonzo alikile ũtongoinĩ ya mbee ta mũyumbe na ethĩĩtwe kĩtuĩ kya mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba, yaani kingpin, kuma naku mwakanĩ wa 2004. Ũũ nĩ ũelesyo mũkelemu wa Profesa Kivutha Kibwana mwene ĩũlũ wa ũkingpin wa Kalonzo. Ũtongoi wa ĩvinda yingĩvĩte nĩwaĩle kwĩthĩa wasyaie masyao manene Ũkamba. O na ĩvinda yĩmwe andũ maendie mathikonĩ ma inyia wa Stephen, o na ĩthe wa Stephen, wesa kwĩthĩa nĩmekwĩthĩa kana Mwingĩ ĩsu yĩ ĩtina mũno vyũ, wasya malelũ, wasya iw'ũ. Akamba mesĩ kana matesĩ, nĩmatonya kwĩthĩa mesie ũkwata Mose ũtamaumya Misri. Namo ũtisa kwĩthĩa no metelete, nũndũ matindaa metelete matĩwa kana yĩĩ ĩngĩ nĩkyeelĩlĩka. Vomwe vetwe. Ve vandũ vala twaaisye nzĩa, Mũkamba ainengwe ndaĩa nene mũno vyũ nĩ silikalĩ ya Mũngelesa, na matasya nĩtwokitie mũno, twatetheesya silikalĩ ĩno mũno. Kwoou ithyĩ nĩtũkwenda maendeeo, na ũkesa kwĩthĩa mbesa ila ningĩ sya silikalĩ syĩtwawa Ũkamba. Yu kyu nĩ kĩndũ kĩnookie kyooka kyathela. Mavinda maingĩ, ala mawetawa kingpin, yaani atongoi ma mbaĩ, nĩmo methĩawa masyaĩĩw'e kwony'a mbaĩ nzĩa. Nĩ woni wa Profesa Kibwana kana kwa kũsyaanĩsya ũtongoi wa mbaĩ ĩĩ wa ĩvindanĩ ya ateti ma tene, atũtye Paul Ngei, Ngala Mwendwa, Mwindi wa Mbĩngũ na Mũlu wa Mũtĩsya. Ĩvindanĩ yĩĩ ya Kalonzo, ve na makũlyo maingĩ Akamba maĩle kwĩkũlya, nĩmatethekete kana mekĩtwe ũvinyĩĩwa? Mũkamba ũla watongoasya ta wethwa nĩ Mwindi wa Mbĩngũ, o na Eliud Ngala Mwendwa, o na Ngei. Yu ta Ngei, nĩwokitĩte kaũnĩ, na nĩwasyokie ĩngĩ ĩvinda ya Mau Mau, weethĩwe katĩ wa Mau Mau kũmantha wĩyathi. Mwindi wa Mbĩngũ nĩwe ũsu mũsũngũ asya kana ng'ombe sya Akamba nũkwenda kwimina. Watũie andũ mũvaka Ilovi maende makaneene na ngavana. Wasisya Kalonzo kuma ndeve ila ũnengĩtwe masilikalĩnĩ, kuma wa Moi wa Kibaki, ndeve isu ona Uhuru, o akamũnenga imwe sya ũthi kũsisya mũuo wa Sudani na kĩndũ kya mũthemba. Yu nĩvo mũndũ ũsyaasya akakũlya ĩ, ũ kingpin ũũ kwĩawa nĩ ũ kingpin, ona vala nĩngĩ vai mũndũ ũnyuvawa nĩw'o, vai mũndũ, vai kula ĩkũnawa vakatw'ĩka ve kingpin. Lakini yu tũkakũlya, tũkesa kwĩthwa no tũkũlya ĩ, ĩndĩ yu Mũkamba akwataa kyaũ kuma kyu? Ona Saulo nĩwooaa Aklĩsto. Lakini akomana na Yesũ Damascus. Na akomana na Yesũ Damascus, Yesũ amũkũlya, "Wĩthĩny'a andũ makwa nĩkĩ?" Na kwoou, o na Kalonzo no twaĩle ũmũkũlya ĩ, ĩndĩ ĩvinda yĩĩ to yĩasa wĩthĩny'a andũ aa, ũte ũmaneenea, wethwa nĩwe ũmaneenea, waĩle ũmaneenea. Vakuvĩ na Kalonzo Musyoka, myakanĩ ya vau ĩtinanĩ, maĩ ateti Johnson Muthama, David Musila, Joe Mutambu, Hassan Omar, na Kibwana o ũũ katĩ wa angĩ, ala oyu mathambie moko ũnyanya na Kalonzo ĩtina wa myaka mingĩ me ituĩ sya Wiper, oyu me silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, ĩtina wa kĩla Kibwana ũkũweta nĩ ũtwi wa kwĩtiithũkany'a kuma ũkombonĩ kũmanthĩa Ũkamba maendeeo silikalĩnĩ ila syĩkw'o nene, nĩkwĩthĩwa Ũkamba wĩ ĩtina mũno kĩ-maendeeo. Kwa woni wake, avw'ananĩtye Wiper na ũtongoi wa KANU, ateo ethĩwa Kalonzo nũkwenda ũthuthyo, nĩwĩyũmbanĩtye kũmũtaa ũndũ wa kwony'a mbaĩ ĩĩ nzĩa nzeo, nĩkwĩthĩwa we mwene nũnathyũmũĩe ũteti. Maendeeo ala maingĩ aĩ meekiwe Ũkamba, ala maingangĩ, na ala meekiwe ĩvinda ya ũkoloni. Yu ĩmwe nĩtwekalaa mũvaka saa 8 sya ũtukũ, saa 9, twĩkũlany'a twaĩle kwĩka ata, Kalonzo eĩka ata, Mũkamba eka ata. Na isamu isu syonthe tũtĩandĩka. Na nĩnoonaa ĩmwe twamũtwaĩa, aisisya na itĩkĩwa vaa ĩkotinĩ, mũvuko wa vaa. Na kĩla kĩu tũvindĩĩisye na twamũtavya na twa kyaũ, kĩtikesa kwĩkwa. Na nĩkyo kĩtumi naasya kana ODMK na Wiper. Yu ũkanu ũla waĩ wa ũkanu, no mpaka ume. Wĩse kwĩthĩa mũndũ ve na democracy, mũndũ nũkũtavw'a Ũkamba kwĩ na democracy. Kwoou, wethwa andũ no mekwenda kũtawa nakwa nĩ o vo. Ngatataa kũtaa andũ, nĩngĩ no nataie o President Kibaki. Na nĩngĩ nona ĩvinda ĩseo ya ũtaa andũ mangũlya. Na nũndũ oyu Wiper na ũ Kalonzo mwene no maendee na kwĩvĩta ĩvinda nĩyo yĩĩ ya kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ kulanĩ nene syũkĩte mwakanĩ wa 2027, Professor Kibwana ena woni kĩvathũkany'o. Nayo nĩkĩ? Ta Sifuna no nawetie asya, mambe ũsisya ũndũ andũ manakũnie kula katika Azimio, ũndũ maneekie, ũndũ maneekaa. Kwonany'a kana nĩ ta mekwasya kana Kalonzo ndanaaĩka wĩa ũla wĩanĩĩe katika kũmanthĩa Azimio kula. O na andũ amwe me katika silikalĩ no masyaasya makaasya, amwe makaasya kana we Kalonzo tondũ ndesaa kwĩtya kĩndũ kĩnene, etasya o syĩndũ nini syake, o tũvesa tũnini twake, o andũ avũthũ maandĩkwe na kyaũ. Ũkesa kwĩthwa mo matina thĩna nũndũ wethwa no ũkwete kula ii sya Mũkamba syonthe, na we atĩĩwe o twĩndũ tũ tũnini ũkwenda. Matasya ũũ nĩ mũndũ mũseo. Kalonzo ndetasya kĩvĩla akwate. Etasya kĩvĩla nĩ kana ombany'e Akamba amatwae vala ũkwenda. Na akwata ivĩla ii sya ũmbunge na sya ũseneta, na akwata sya ũngavana, yu ũtĩsa kwĩthĩa nĩwamanya kana kyama kyake nĩkyakwata ila mbesa syĩtawa political parties fund. Kũĩa atongoi mow'o ala mekwenda andũ. Yu kĩndũ kyu nĩ kĩngĩ kĩtekĩkaa katika Wiper. Ũkesa kwĩthĩa vaĩtwe atongoi ala matatethya, na nĩ kana maeke aneneve mbee wa Kalonzo. Raila ndanavika vandũ, ona ĩla we mwene ũnaneenie, ndananeena akasya kana nũkwathũkĩa mũndũ. Na ĩkũlyo yĩla yĩngĩ nĩ, ona akasya nĩwathũkĩa mũndũ, andũ ala ma Raila nĩũkũnĩa mũndũ ũsu kula. Twĩvika mwĩso wa next year, mwaka ũũ na next year, ũkethwa voneke o nesa, ũkesa kwĩthĩa nĩvonekee kĩla kĩtonyeka na kĩtatonyeka. Ũũ wĩ ũelesyo wa Professor Kĩvũtha Kĩbwana, mũyumbe wa tene wa Makueni, ngavana ũnathyũmũĩa wĩa Makueni, mũtongoi myathanĩ mĩnene ya silikalĩ mbĩtu, mũteti nyũmbanĩ ya Wiper myakanĩ ya vau ĩtinanĩ, na o mĩtũkĩ mũtongoi wa kyama kya Muungano, na kĩnene mũnyanya wa Kalonzo vau ĩtinanĩ. Nĩ ngewa ĩũlũ wa nĩ kyaũ kĩsaa mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba. Ii syĩ ndeto sya Profesa mwene Kĩvũtha Kĩbwana. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya wĩ na woni wĩva ĩũlũ wa ũneeni wa Profesa Kĩvũtha Kĩbwana? Tũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa 23915, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV, na ĩndĩ kũkunĩkĩla amwe ma maũtũmani maku tũiminũkĩlĩlya maũvoo maitũ. Tũisonga na mbee nĩ kana mbunge ya kaunti ya Masaku kwĩ ũmũnthĩ nĩyavĩtũkĩthya masyĩtwa 26 ma ala manolotetwe kũtw'ĩka maovisaa anene ma mĩvea kĩvathũkany'o kana chief officers ungu wa silikalĩ ya Gavana Mwandu Wavinya Ndeti. Mbunge ĩĩ ĩngĩ nĩyavĩtũkĩthya mbanjeti ya mautĩĩo kana supplementary budget, o tondũ mũandĩki witũ Daniel Mwongela ũkũelesya. Mwakonĩ wa mbunge ya kaunti ya Masaku. As many as are of the opinion say aye. As many are of the contrary opinion say nay. The ayes have it. Vaa kĩkalo kya mbunge kĩivĩtũkĩthya masyĩtwa 26 ma maovisaa anene kana chief officers ala manaendekethetw'e nĩ ngavana wa kaunti ĩno ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti. The ayes have it. Nĩ ĩtambya yĩla mũnini wa spika wa kĩkalo kĩĩ kya mbunge ya Masaku na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Ekalakala Stephen Nzue Mwanthi waelesya kana nĩ kũtetheesya vanene kwaĩlya ũthũkũmi, ndakosoa amwe ala manaĩ manenda ũlikya siasa nthĩnĩ wa ĩseso ya kwolootwa na kũvĩtũkĩthw'a kwa maovisaa asu anene. Nĩmwĩsĩ twĩkalile ĩvinda yĩasa twetelete kwĩtha na chief officers nĩ kenda wĩthĩe silikalĩ wasonga na kwambĩsya kũkũna projects. Ndĩ tũyĩ tũkũna projects kũte na chief officers nũndũ nĩmo methaa me accounting officers. Na yu mũthenya wa ũmũnthĩ nĩtwavĩtũkya ma chief officers ala nanengetwe nĩ governor me yonthe nĩ kenda immediately county yitũ ya Masaku yambĩĩsye kũsonga na mbee. Nĩasya yĩtambya nene kwa andũ maitũ ma Masaku tondũ i project no syambĩĩsye. Syĩndũ ila tũnakũnaa, tũnakũnaa tũta advertise projects nũndũ wa accountability. Lakini yu twamesya andũ asu malika ovisinĩ, mekũlika ovisinĩ, wĩĩthĩa yu county projects ĩsĩ kwambĩĩsya kũ advertisiwa na wĩa wa county ũisonga na mbee. Nake mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masaku, Nicholas Nzioka, na ũla nĩ MCA wa Machakos Central, ndaweta kana yu nĩmekũatĩĩa kwa vakuvĩ ũthũkũmi wa maovisaa asu anene na kũĩkĩĩthya kana mamina kũĩthw'a kĩthitũ nĩmathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Kwoou tũ expect kana twĩkwatya kana governor nũkũ move with speed nĩ kenda wĩse ĩthĩa yu mbesa ila syĩvo, ve mũndũ wa initiate process ya procurement, process ya spend, nĩ kenda mwei wa thanthatũ tũikese ũtũnga mbesa National Treasury. So kwa ala twavĩtũkĩthya 26, ta mbunge nĩtũma hold accountable na wĩa nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩmeũthũkũma kwa mĩtũkĩ na methũkũma matũnengete value for money na quality, wĩse ĩthĩa services ila syũvikĩĩa mwene nthĩ wa Masaku nĩ kĩla ngavana wa ũnaweta manifesto-nĩ yake, na nĩ kĩla kyaĩlu kũlingana na ũtũmĩku wa mbesa ila syĩvo. Kuma vau, kĩkalo kĩĩ nĩkyavĩtũkĩthya mbanjeti ya mautĩĩo, vala mongeleela silingi mbilioni 1 mbanjetinĩ ya mwaka ũũ, na ila syaawa mĩveanĩ yĩ kĩvathũkany'o kuma mũvea wa ũiiti, ũĩmi, amũika, malelũ, kĩw'ũ, katĩ wa mĩvea ĩngĩ. Ũmũnthĩ nĩtwavĩtũkĩthya supplementary budget ya mbee ya mwaka wa masavu wa serikali wa 2022-2023, vala mũvuko wa kana kĩkavũ kya mbesa kyongeleka kuma bilioni 11, milioni 596, ngili 315, silingi 959, syavika bilioni 12, milioni 610, ngili 752 na silingi 230. Katika maũndũ ala maingĩ methwa mayĩkwa kana tũkũvanĩĩa mekwe, na department ila syakwata mbesa mbingĩ mũno nĩ ya ũima wa mĩĩ. Namo amwe ma ma MCA ala mevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ nĩmakathĩĩa mũno ĩtambya yĩu ya kũvĩtũkĩthw'a kwa maovisaa asu anene na mbanjeti ya mautĩĩo, ũndũ ũla mendaa ilovia isu ithũkũmĩthw'e ũndũ vaĩlĩte, namo maovisaa asu kũthũkũma ene nthĩ kwa ũĩkĩĩku. Tũngĩa gavana mũvea nũndũ wa supplementary ila twavĩtũkĩthya ũmũnthĩ. Nthĩnĩ wa Youth, Sports and Culture, nĩtwatonya kwongelwa 20 million sya ũkeep amũika maitũ busy na mathaũ, kũseũvya iwanza, na mũika wa Masakũ nĩ mwingĩ mũno, na nĩmwona nthĩnĩ wa budget nĩtwongelwa mbesa mbingĩ. So, twĩvoya mũika wa Masakũ umĩle, na twĩtũngĩa gavana mũvea nũndũ wa ũlilikana youth. Auma sivitalĩnĩ, na nĩkyo kĩtumie a recommend mbesa isu tumie katika that department, twĩkĩe ndawanĩ, na ila ingĩ tũyĩkĩa kĩw'ũnĩ, nĩ kenda ma project ala mambĩĩie nao makũnwe. Nĩasya katika recommendations sya committee kaitũ tasya, tũikambe kwambĩĩsya mawĩa angĩ meũ, ve mawĩa mambĩĩie na mayamba ĩka ata, mayamba ũthela. Kwoou twĩamba ũmina project ila syambĩĩie, ve lelũ syakwatiwe syĩkĩwe lami, ta Equity ya lelũ wa Matu Equity Road, na kũi sivitalĩ. Masyĩtwa ma maovisa asu anene nĩmatumbĩthw'a ĩthangũnĩ yĩ mwanya ya silikalĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Tũisonga na mbee nĩ kana mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga nĩwamenda atongoi ala anyuve na kyama kyake mavikĩie kũthũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na ndongoi na aatĩĩi ma kyama kĩĩ kauntinĩ ya Mombasa, Raila nĩwatetea magavana ala matangaasĩte wandanĩ kũthũkũmana na silikalĩ ya Kenya Kwanza, aiweta kana kũweta nĩmeũthũkũmana na silikalĩ ti wonany'o wa kana nĩmeũmĩkwata mbau, ateo menda ene nthĩ mavikĩie na kũthũkũmwa. Angelina Muse na livoti ĩĩ. Mũtongoi ũũ wa kyama kya ODM Raila Odinga ambĩĩsye ndambũka yake vaa kĩsũanĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ ovisinĩ wa ngavana wa kaunti ĩĩ, Abdulswamad Sharif Nassir. Masaanĩ ma mũthenya ndongoi ii nĩvikie kũkomana na ndongoi sya kyama kya ODM vaa kauntinĩ ya Mombasa, nyũmbanĩ ya mbũmbano ya Tononoka. Ayĩtũvĩa ndongoi ii, Raila nĩwaweta kana ala mananyuviwe na kyama kĩĩ kũthũkũma me mũamba na silikalĩ ya Kenya Kwanza ti wonany'o kana mayĩũkwata mbau kyama kĩu, ĩndĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwathũkũmwa na kũkwata maendeeo, na kũĩkĩĩthya kana ilovia kuma silikalĩnĩ nene nĩsyavikĩa kaunti kyelelo kya kũmũthũkũma mwene nthĩ. Katiba mpya inasema ya kwamba there are two distinct levels of government, the national government and the county governments. The two are distinct but must cooperate and work together. Hiyo iko ndani ya katiba. Ni sababu gavana akisema tutafanya pamoja na serikali kuu, sio ati yeye sasa amedefect, ameenda kwa serikali hiyo. Serikali na vyama ni tofauti. If a governor says, "I'm going to work with the national government," does not mean that governor is defecting to Jubilee, I mean to UDA or to Kenya Kwisha. Raila nũkũweta kana kyama kĩĩ kya ODM kĩivikĩe kũmũsiĩa mũtongoi o na wĩva kũthũkũma na silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto. So tunataka tuhakikishe ya kwamba pesa imekuja hapa chini ili serikali ya county iwe na pesa ya kutosha ya kutoa huduma kwa wananchi kwa jumla. Sasa hiyo itafanyika. Kwa hiyo mkiona Abdulswamad ameenda katika State House, anaenda kwa sababu amepewa kibali na chama chake kufanya hivyo. Wale jamaa wakiona yeye kule, anasema, "Huyu jamaa anakuja kwetu, karibu sasa yeye anakuwa mmoja yetu." Hapana. Hajakuwa mmoja yao. Ĩngĩ mũtongoi ũũ nĩwaweta kana ngwatanĩo ya Azimio ndĩvikĩe kũthũmũa aki ĩtakwatĩkanĩte ya ũlũsani ũla watwaiwe nthĩnĩ wa ũnyuvani mũvĩtu wa 2022 kũĩkĩĩthya kana Chebukati nĩwekiwa mbĩnĩ na kũsikatwa kotinĩ wa Hague. Nataka kuona kama haki imetendeka. Na kabla hatujasafisha yale, kutakuwa hakuna haja ya Wakenya tena mwaka wa 2027 kurudi kwa kiwanja tena kupiga kura. Hakutakuwa na haja mpaka tusafishe takataka ya Bwana Chebukati. Chebukati ashtakiwe kwa yale maovu ambayo amefanya dhidi ya watu wa Kenya. Yale ambayo amefanya ni crime against humanity. Natakikana apelekwe Hague, ashtakiwe kule kwa Hague. Kavindanĩ kau nĩwathingĩlĩla vata wa ngwatanĩo nthĩnĩ wa kyama kĩĩ kya ODM kwĩthĩwa na ũmwe nĩ kana kũvangĩa ũsindi wa mwaka wa 2027. Sisi tunataka kuona kama chama chetu cha ODM imekuwa na nguvu. Manake vile unavyojua, tuko kwa mseto ya Azimio, Azimio coalition. Lakini coalition is as strong as the constituent members of the coalition are strong. Kwa hivyo kama ODM iko na nguvu, Wiper ina nguvu, Jubilee ina nguvu, DAP ina nguvu, KANU ina nguvu, ndio Azimio inakuwa na nguvu. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ ndongoi sya kyama kya ODM vaa kauntinĩ ya Mombasa, itongoew'e nĩ Gavana Abdul Swamad, vala maweta kana kyama kĩĩ kĩna vinya na nĩkĩyĩũngamĩtye. Umoja wetu ndio nguvu zetu. Sisi kuzungumza kwa lugha moja, na yote iwe ni kwa sababu ya watu wetu wa Mombasa. Itakuwa si jukumu la gavana peke yake kuwa ni kioo bora kwa uongozi wa ODM. Walikuja na visenti senti vyao vingi, lakini hata kiti kimoja cha MCA kiliwashinda. So sisi tutabaki ndani ya chama, baba. Hiyo ni ahadi tunakupa, na hakuna kidigidigi chochote kitatusumbua. Sisi hapa Mombasa, hapa ni ODM zone. Na wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, ilidhihirisha kwamba chama cha ODM hapa ndio nyumbani, kwa sababu viti vingi karibu vyote tumevichukua. Kwa hivi sasa, twaamini sisi ambao tumechaguliwa kutoka kwa chama chako, hatutaku let down. Tutafanya kazi kadiri ya uwezo wetu kuhudumikia watu wa Mombasa, tukiongozwa na Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twenda kwĩw'a mawoni maku ĩũlũ wa ũneeni wa Profesa Kivutha Kibwana ĩũlũ wa Stephen Kalonzo Musyoka. Ndikunĩkĩla amwe ma maũtũmani maku kwĩsĩla Facebook. Nĩona Mũtũa Memba mwene ayasya, aikũlya Kivutha Kibwana, yĩla Kalonzo akũtetheeisye watw'ĩka gavana, we ndwĩ wa mbaĩ ya Mũkamba ũyasya kana vai kĩndũ wĩkĩte? Kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, nĩona mũndũ ũkwasya Kalonzo nĩwe ũtumaa Akamba mathĩna nũndũ ona ndamathĩnĩkĩaa, we eesya vake tũ. Nĩ Mũlinge Daniel kuma Kĩthioko. Woni waku nĩ wĩva? Tũnengelele kwĩsĩla 23915, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV. Ngwĩthĩwa ndikunĩkĩla tũendeete. Twamba ũthyũmũa vanini tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Vilingi wa maũvoo. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkie kau. You apart from passing way, you know, andũ angĩ sio nũndũ na ingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Kwĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩo vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoete kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali na Voi. Wakatano twĩthĩawa Wote, Kasikeu na Kamutei. Wathanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo, wewe! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Hey, wewe, mchele madondo hapo. Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali na Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya atongoi ma kaunti ya Kitui matongoew'e nĩ seneta wa kaunti ĩsu, Enock Kĩĩo Wambua, nĩmendaa aithi ma ngamĩle mevetange kĩthekanĩ kya kũsũvĩa nyamũ kya Kora. Ũũ nĩ ĩtina wa mũndũ ũmwe kũawa kĩsionĩ kya Kaningo kĩla kĩ Syaikũrũ kyumwanĩ kĩĩ kĩyambĩĩa na kumw'a metho nĩ ala mekwĩsilĩlw'a ta aithi asu, na vala yu atongoi aa meweta kana yu vai vata wa kũtwaĩĩsya ũneenany'a ĩngĩ na kwenda maovisaa ma volisi mavikĩĩe ũkuthũa aithi asu kuma kĩthekanĩ kĩu kya Kora. Lina Mũsangi na livoti ĩĩ. Oneenea sokonĩ wa Kaningo wodinĩ ya Syaikũrũ Mwingi ya ĩũlũ, seneta wa kaunti ĩĩ Enock Kĩĩo Wambua nĩwaumie mwolooto wa kũmaumaalya aithi monthe ma ngamĩla kuma kĩthekanĩ kya Kora National Park. The decision that has been taken about the conflict between camel herders and residents of Kaningo is a final decision. That from tomorrow, ile kichaka, ile game reserve, kusikue na binadamu kwa hiyo game reserve. Na wale wanyama watapatikana pale ni either dik-dik ama squirrel ama rabbit. Kusikue na mbuzi, kusikue na ng'ombe, kusikue na ngamia. Ũu wĩũka ĩtina wa mũndũũme ũmwe kuma kĩsionĩ kĩĩ kũtemangwa na metho make kũtonyangwa nĩ aithi aa ma ngamĩla matukũ atatũ mavĩtu. Sisi Wakamba ni wapenda amani, lakini hiyo amani isiwe ni watu kufikiria sisi ni waoga na ni wajinga. Kĩĩo nĩwaweta kana nĩ mwolooto ũla ũtongoeswe nĩ County Commissioner wa kaunti ĩĩ, Erastus Mbũĩ, vamwe na maovisaa ma ũsesei. Nimeongea na County Commissioner leo asubuhi na jana usiku, na tumekubaliana huo ndio mwelekeo, and ACC, I'm told you are properly briefed on that matter. Sio ni kweli? Ĩngĩ nĩwaweta kana vai masaa ma ũneenany'a katĩ wa mbaĩ ya Akamba na aithi aa ma mbaĩ ya Kĩsomali, ĩndĩ maĩle ũkuthũa ngamĩla syoo kuma kauntinĩ ii. Lazima kĩla mũndũ ume kĩthekanĩ kĩĩ, wĩ Mũkamba na wĩ Waria. Operation ĩla ĩkũka nĩ kĩla mũndũ ũme, wethĩwa wĩ Mũkamba, wethĩwa ku wĩ treat ũla nĩ Mũsomali ũkũtreatwa. Nĩ kana andũ asu mambe kũthi, nenyu mũsyoke. Mũnyumba wa kĩsio kĩĩ, Engineer Paul Nzengo, nĩwamĩtũla mũtĩ serikali ya katĩ kwa kĩla waweta ene nthĩ ma kaunti ĩĩ ta mateũthĩnĩkĩwa ũndũ vaĩle, kĩndũ kĩla kĩtumĩtwe aingĩ kwasya mathayũ kumana na ngusanĩsyo ii sya ndĩthya. Tusiendelea kuishi kwa woga na tukiambiwa serikali haiwezi kuwa inakula watu wake. Kama mtu ni minister of defense, anafaa kuwa mstari wa kwanza kuleta amani Kenya. Kwa hivyo tunasema Duale na wale wengine maafisa wakubwa wako kwa serikali ambao ni wafugaji wa ngamia, watoe ngamia zao Kitui, wapeleke mahali pengine. Na Kama ukame kwao kuna ukame, hata huku kwetu kuna ukame. Wauze ngamia, mvua ikirudi watanunua ngamia ingine. Hiyo ndio mimi nasema. Na sisi watu wa Kitui hatutakubali kuendelea kuishi kwa shida na watu wetu kuuawa. Ikishindikana sana, basi itabidi tukate uhusiano kabisa. MCA wa wodi ĩĩ ya Sekuru Kĩmanzi Mwangi nĩwaweta kana nĩ ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe syananganĩtye mũuo wodinĩ nyanya vaa kaunti ya Kitui kwa myaka mbingĩ. Kuma 64, Mheshimiwa Senator, that's when I was born, around that time. Na akuiwe nĩ mwaitũ ndena ngũa. Ndengwa, nzembete ngũkĩa Asumali. Na suo natw'ĩka mũtumĩa wa retire na mũtongoi, na no nĩsembete. Bakendi. MCA ũũ nĩwaweta kana aĩthi aa maetete wanangĩko ũte ũtalo na yu nĩ ĩvinda yoo kumaala isionĩ ii sya Sekuru vamwe na isio ingĩ. Ya, mimi sina shida. Ndina thĩna andũ maitũ. Nũndũ mũnanyi vaa nĩ mũtetee kana ata? Kana mũnanyi vaa ngakwatĩanĩa na Asumali? Yu tafadhali mwĩkatũlae, ũkaimwĩthie, andũ mũnanyi sesi. Yui. Kĩu naneena nĩkyo ngũa nĩngũchochea. Bwana Senator, nĩnaandĩkĩte statement kelĩ kwa polisi. Vaa Sekuru, ngũneenea andũ makwa. Nĩna Mheshimiwa Ndagara twaandĩka nũndũ na nyie nĩ mũthatu. Mimi nimekasirika. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kaningo, wodinĩ ya Sekuru Mwingi ya ĩũlũ, nĩ Lina Mũsangi. Twĩ o kauntinĩ ya Kitui nĩ kana amwe ma aũngamĩi ma kĩtheka kya Yatta Mbitu Ranch kĩla kĩ Kanyonyo Kitui Rural nĩmatũla mũtĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩsu kwa kĩla maweta ve na ũtũmĩi mũthũku wa ovisi na ilovia sya ngwatanĩo ĩsu na vai umĩlu wa ũndũ maũndũ meũtwaĩĩw'a ngwatanĩonĩ ĩsu. Maineena na Mũtongoi TV, matongoew'e nĩ Francis Mũlwa Mũtĩsya, ũla nĩ mũandĩki wa nzama ĩla yĩthĩĩtwe ĩikunĩkĩla ũthũkũmi wa ngwatanĩo ĩsu, nĩmaweta kana malĩ ya amemba ma ngwatanĩo ĩsu yĩendee kũtũmĩka naĩ, na yu meenda ũnyuvani ũngĩ ũtwaĩĩw'e kũsakũa nzama nzaũ ya kũũngamĩa ngwatanĩo ĩsu ya Yatta Mbitu Ranch. Mwandĩki witũ Onesmus Kyalo na livoti ĩĩ. Nguthu ya ongamĩi ma kĩtheka kya Yatta Mbitu Ranch kĩla kĩ Kanyonyo Kitui Rural maineena na Mũtongoi TV nĩmaweta ũngamĩi wa kĩtheka kĩĩ wĩthĩĩtwe ũitũmĩa ovisi naĩ na malĩ ya amemba ma ngwatanĩo ya Yatta Mbitu Ranch, vala maweta ũtũmĩi wa ilovia sya amemba asu kwa oyu iitonya ũmanyĩka ũndũ itũmĩkĩte kumana na kũlea kwĩthĩa ve na umĩlu maovisinĩ asu. Maineena matongoew'e nĩ Francis Mũlwa Mũtĩsya, na ũla nĩ mũandĩki wa komitii ĩla yĩthĩĩtwe ĩikunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya ngwatanĩo ĩsu, ĩiweta malĩ ya amemba ma ngwatanĩo ĩĩ ĩtũmĩkĩte naĩ ũndũ vataĩlĩte, na ve na vata wa amemba asu kũmanya kĩĩ na kũtw'a sila wa kũseũvw'a na kũnyuva ũũngamĩi ũngĩ. Nongama vaa nĩtavya members ma Mbitu me 4600 kana kĩtheka kyoo kĩendee nesa, na nendaa ũtũmani ũmavikĩe kana malĩ yoo ĩendee na kũtũmĩkana naĩ, nũndũ chairman ũla wĩvo nĩwatilanilye nzama. Nzama ĩthĩaa kũndũ kwĩlĩ. Ve andũ ala mosaa mawendi wa chairman, ũla nĩ wa kwananga malĩ ya Kanyonyo kana Mbitu, na ve ala angĩ makwenda mosaa mĩao w'o wa kĩtheka kya Mbitu. Kwoou nĩngũkũlya members ala matũsakũie, andũ ma supervisory committee, tũmasiĩsye malĩ yoo, moke mokoe malĩ yoo, nũndũ ithyĩ nĩtũneenete, nĩtwaandĩkĩte mavalũa twatwaa vaa kwa county government ya Kitui, kwa director wa cooperatives, na tĩkasya atũa nĩyoswe nĩ kana wĩse ĩthĩa kĩtheka kĩĩ nĩkyasisw'a nesa. Ngwatanĩo ĩĩ na ĩla ĩna amemba 4500 yu ũũngamĩi wayo nĩwaanĩkĩte, vala nguthu ĩĩ ĩkwenda masavu ma ũtũmĩi wa mbesa sya ngwatanĩo ĩĩ wĩw'e ũtheinĩ. Ndeto twaisyaĩĩsya ma mũũnda wa Mbitu, nĩsyaisye malĩ ya andũ. Mũũnda ũsu nĩtweeiwe nĩwakomboethisw'e vanya wa investor atũtethye, na twasya nũseo ũndũ wanengiwe kũndũ kũla kũlikĩlwe nĩ squatter kũtaendawa, twona nũseo. Ĩndĩ nĩwaĩvie milioni 1,200,000, na mbesa isu syooswa syatũmĩwa naĩ, o na yu tũyaĩsomanya ĩ vala syesie kũthi. Nũndũ syaendie kũthooethw'a ng'ombe, na i ng'ombe syalewa nĩ nzama, na yu vakilĩtye oou. Ndeto twĩ supervisory, nĩtwakwie atũa nũndũ ithyĩ wĩa witũ nĩ kũ advise. Twathi kwa director wa cooperative, Nza Mũsomba, twamũnenge mathĩna ma society, na twamwĩa nzama ĩsu nũndũ nĩ ndilikanu, amĩ resolve nĩ kana anga amanze ũndũ ũkwĩka, maumye ĩtongoi yĩla yĩvo vala vena maumye. O na wĩ o vo, amemba aa menda komiti ĩla yĩ ũtongoinĩ wa ngwatanĩo ĩĩ ya Yatta Mbitũ Ranch ĩvunzwe na kũseũvw'a komiti ĩngĩ, kwa kĩla maweta kwaanĩka kwa komiti ya ngwatanĩo ĩĩ kũyĩsa kũsyaa matunda na kũkwata kĩeleelo kyoo kya kwambĩĩsw'a kwa ngwatanĩo ĩĩ. Ii mbesa syĩvo, na mbesa syavita na kũlika akikawa syonthe, eetwĩta nzama ũkĩla vai mbesa. Oyu mũndũ ũsu wĩ na ng'ombe mbee wa 2000, na nĩ, kĩla ng'ombe nĩyĩĩvaa 500, na ovisi ũsu ndwĩ silingi o na ĩmwe. Na ithyĩ nĩtũkw'a tũnoiswe nĩ chairman Fundi na ũtongoi wake tũũwenda. Nĩmekĩte maũndũ maingĩ kũvika o na title deed nĩmoisie. Na twamakũlĩĩlya kũvika o na suo tũyaamanya title deed ĩsu yaendie va. Na vai mũndũ wateanĩaa nayo. Yu twĩthũkũma mũũnda ũte na title deed, yoiswe nĩ chairman. Kumana na kũtũlwa mũtĩ kwa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ Kĩmanzi Vundi, nĩtwaneena nake kũkony'a maũnyungunyĩsyo aa, vala ũtaneenda wasya wake kwĩkĩwa kĩsevenĩ kana visa syake, ĩndĩ nĩtwaneena nake na aweta ta ũũ, na nĩngũquote, "Ii nĩ siasa, vai ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya Yatta Mbitũ Cooperative Society. Ministry ya Gender na Cooperative nĩĩtwaĩĩsye ũkunĩkĩli wa mavuku ma Yatta Mbitũ Ranch mala elĩ mwaka mũthelu, na mayaakĩte ũtũmĩi mũthũku wa ilovia, na mavuku aa nĩmavingwe ĩvinda yonthe kwĩkwa ũkunĩkĩli nĩ komitii." Mũthya wa quote. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee nĩ kana aĩmi isionĩ sya Mwingi nĩmakũlw'a mamanthe maũndũ angĩ ma kwĩka matonya kũmanenga ilovia sya kũtũmĩa mĩkalĩlenĩ yoo ĩtina wa nĩma kũeka kwĩka nesa ĩtina wa kwĩthĩwa mbua yĩ nini. Ũthuthyo ũũ nĩ kuma kwa ovisaa wa mũvea wa kũkitana na mũnyao kauntinĩ ya Kitui, Francis Koma, ũla waweta kana kwa ĩvinda yĩasa ene nthĩ nĩmethĩĩtwe mayĩkũmbĩlwa nĩ nzaa nĩ kũema kũketha. Ateo silikalĩ yĩna mũvango wa kwĩnza masilanga kũkitana na mũnyao ũũ. Mũandĩki witũ Lina Mũsangi ena maũvoo aa. Aineena nthĩnĩ wa ũmbano ũũ na ene nthĩ, Deputy County Commissioner wa Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, Paul Wanyonyi, nĩwathingĩlĩĩle ũneeni wa President William Ruto wa Wakatatũ mũvĩtu wa ĩseso wa kũandĩkĩthya aĩmi onthe vaa nthĩ ya Kenya. Ĩseso ĩla ĩvanĩĩe kũmanya ũtalo woo na kwĩkĩa mĩvango myaĩlu ya ũndũ meũtetheka na mawalany'o kĩvathũkany'o ma silikalĩ nzikaĩonĩ sya kwaĩlya sekta ya ũĩmi vaa nthĩ ya Kenya. Serikali imeanza kuandikisha, haujaanza, lakini inapanga kuandikisha wakulima wote katika hii nchi. Kwa hivyo, wakati ule ukifika, shirikiana pamoja na serikali ili mkaweze kujiandikisha. Itakuwa ni ya muhimu sana, kwa sababu saa hii serikali inataka kuanza kutumia teknolojia kujua mkulima ako wapi, mahitaji yake ni gani, ili kama ni mbegu, ikisema inapeana mbegu, ijue inapeana nani. Wanyonyi aiweta o ĩngĩ ta yĩũtetheesya kũtila mbuloka ila syĩthĩĩtwe ilikĩla mawalany'o ma silikalĩ na kũvinyĩĩa aĩmi. Vala wenda aĩmi sub-kauntinĩ ĩĩ kũkwatĩana na makivũ, anini moo vamwe na atumĩa ma nyũmba kumi kũĩkĩĩthya ĩseso yĩĩ nĩyaĩla. Inataka kutoa broker katikati. Kama ni mbolea, wajue itaendea nani na ako na shamba, si ndio? Kwa hivyo wakati huo ukifika, hawa machiefs wakati watakuja na manaibu wao na nyumba kumi, tafadhali, kama we ni mkulima, jiandikishe na andikisha shamba lako ni mpunga gani. Serikali inataka ijue, alafu ikaweze kutekeleza hilo jambo ili kuwasaidia. Ĩũlũ wa ũng'ei wa syũma ila ngũũ kana scrap metals ũla wĩkinyĩĩte mũno sokonĩ ũũ wa Kibwezi, Wanyonyi aiweta ta ũminĩte kumya ũkany'o kwa andũ ala masyũaa kũĩkĩĩthya mena license na ũngĩ kwamba ũmanya vala syũma ii syĩ kuma mbee wa kũsyũa kũla kwĩ athoosya. Ũkany'o ũngĩ ũyuma kwa andũ ala mekwĩthĩwa mayũya syũma ii na kũita nĩmakwoswa matambya mai ma kĩmĩao. Ũkany'o ũngĩ ũyuma kwa ala mekũũa syũma ii ngũũ sya ũng'ei. Tumekuwa na amani, lakini kuna mambo kidogo ambayo yanaendelea. Uharibifu wa vitu ambazo zinatumiwa na jamii, watu kuharibu mifereji ya maji, watu kuja hapa na kukata hizi, na siku hizi hata wanakuja hapa. Naona hiyo grader imesimama hapo. Watu walikuwa na kufungua. Kwa hivyo kuna wale wanafanya hiyo kazi. Sisi tumetahadharisha wale wanahusika na hii kuuza vyuma. Tumewaambia kama hawajui chuma imetoka wapi, wasiinunue. Na hao hata saa hizi hawana leseni. Hawana leseni, ndio wako kwa juhudi za kupata leseni. Lakini hatutaki watu waharibu hizo chuma. Ken Mulinge, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ maũvoo asu tũmbanĩw'e nĩ Kennedy Mulinge. Aĩmi isionĩ sya Kibwezi maikũlw'a meyĩandĩkĩthye kũkwata mbolea o ũndũ ũmwe na mbeũ kuma kwa silikalĩ. Na tũiminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo, twĩ tũnaũkũlya woni waku ĩũlũ wa ũneeni wa Profesa Kĩvũtha Kĩbwana. Na ĩndĩ Henry kuma Kalama Kĩatũnĩ, kauntinĩ ya Masakũ, easya Profesa aneenete kaw'o Kalonzo nde kĩndũ woloota wĩkĩte Ũkambanĩ. Na ũtũmani wa mũthya, Mark kuma Syanthĩ Kangundo akakũlya, ala me silikalĩnĩ ko mavatiwe maiete maendeeo nĩ Kalonzo? Twĩthĩane saa 3:30 nthĩnĩ wa vilingi ũngĩ wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, tiwa nesa.